Oh, equē. Cur in agro meo es? Cur in agro meo es? Hic equus in agro meum ambulavit, et iam est in agro meo. Iam hic equus est equus meus. Sed quid nomen equo est? Nescio. Non unum nomen, non duo nomina, sed multa nomina sunt sub pellicula. Multa nomina scripta sunt sub pellicula. Nescio, quid nomen optimum sit? Quid nomen erit equo meo? Nescio, ecce rota. Rota est. Rota muerto. Quid nomen erit? Quid nomen? Nomen erit aeton. Erit aeton. Nomen est aeton. Euge. Eque, nomen tibi est aeton. Nomen tibi est aeton. Euge, euge. Nomen tibi est aeton.